Akory matsika folofolakandro pour profiter andambala vacances. Bon, atsika ikoragna fandehany la plage moron-dranomasigny fa voafefy la cour. Zegny raha ndikoragnintsika androany misy sary maromaro ny publier ko amirana kao alohany zagnany vidéo ty lagnen'olo mahay tanàna mahero tanàna io fa tsy maintsy no si be naboaka ko nareo ao borne agnaty ranomasigny amin'ny vato agny ko azonareo hono misy borne agny nisoratako hoe iza no diso zegny sotra nataoko hitako Zokibe Ranaday Adonis no moaly tsaka afaka mazy nagnaboaka andilagna fa tsy azo eky tsangatsangana place jiaby fa voafefy fa mifody lakoro andilagna io nefa fahazazagnanay magnagny isaka taogno isaka tiandeha hoahindragnahary anao libre am la plage. Normalement izy koa anao fa mivangatany amoron-dranomasigny lalagna velogno 25 mètres me la ranomasigny igny tsy ninao. Donc zegny la plage jiaby igny ni public fa tsy ninao ny vangatany igny zegny ny lalagna misy velogno. Ino volagnana zegny zone magnino zegny tsy haiko aby fa tsy mahazondraha géométrique tsy haiko magnino géométrique agny nareo géométrique agny mandeha fotsika ino amizegny raha misy anareo mitopo ndraiky domaine de constitution mitsindreo mandafo ranomasigny io mandafo salle de face ino la plage voilà la plage alafonareo za misy sary naboaka ko agnatiny hoko agnaty rano agny misy borny hamihorom-bato agny tany hinanany loko agny misy borny riavako vola fo io zay fa nambarako teto la douane police zandaro piasan'ny topo la plupart ndreo koa matoe za taminareo magnino paralysé kenkikenky satria halahelon'olo mare loatra aminareo io le magnano izy anareo ndraiky nahita piasan'ny topo natoe io matimatif piasan'ny topo ndraiky domaine io tsy maintsy matimatif ry police zandaro ndraiky matoe tsara mihitsy fa tegna le magnefa igny par paralysé ry kenkikenky marary tsy mety vita tahagna gauche ta igny police ndraiky zandaro igny asa lenareo hono raha volako aminareo zegny tsiro vazaha io tsiro vazaha io velively ny amiatsika tsigny tsiro vazaha io raha tsy fagnahy fa atsika samby atsika gasy fondro tsisy jery atsika samby atsika gasy tsisy jery ampodiko aminareo eto ndraiky tantarany tokotaninakay misy tokotany vangaiko farifara ia lalagna mandeha ia ino zegny spiriliny ko olo mahenosy be maheta misy spiriliny zegny misy tokotaninakao misy ramanjanakao maventy mila terrain laboly gardien fo napetrako tsy nasiako olo tsy gardien zaraiky fo napetrako am tokotaninakay misy vazaha fagnatriky lakoronakay io vazaha manambady gasy bonjour zoko kory anao zay vazaha manambady gasy mifagnatriky lakoronaka efitrinay lalabe automobile efitrinay ndraiky drako manambady vazaha ty ireo mipetraka agny vazaha mireside a Madagascar na fodindreo lakoro vato lakorondreo pam karaha prison naka ndraiky tragnony gardien fo najodiko agnato tsisy raha nataoko eky satria taninakay fa navina lafony borzany olo témoin tam tany io nahita tany io azandroko taninao manalafonao za nikahigny am telefone borzany be mandafo taninakaty za ndafy aty fo mandeha fo marchandise a Madagascar igny za nangala gardien napetrako tio izo manko le tany le restauratatra igny le tany aoriany manko no amidiko tsisy tany aoriany izy ty volagnindreo
Itanty fa izy deto lalagna am sisiny satria amin'ny angle zegny tananaka amin'ny angle amin'ny lalagna bakato zegny izy misy lalagna bako bakato magnaraka tsy misy lalagna izy latsika amin'ny angle zegny le tananaka navy amizay drako manambady vazaha ty ndraiky vadiagnanazy atsika eto mikoragna fandehan'ny vazaha mahazo tany vazaha mahazo tany izy koragnitsika eto zegny za mambanareo fa tsy defondreo vazaha io mitsy fa atsika samby atsika za tsy raha mangal exemple lavitra marikitry za io fisamboriko gidigidrendreo gardienaka ty sanandra fa satria zegny tragnonaka nataoko amin'ny sisiny lalagna nataoko amin'ny sisiny lalagna amin'ny lakoronaka io tragnony gardienaka gidigidrendreo gardien ty sanandra fa tsisy lalagna zay diran'ny tomobilindreo agnatin'ny lakorondreo fa tragnony gardienaka mila miteky satria agnatin'ny lakoroko zegny fagnanaovandreo demi-tour marche arrière sy ny tariny amin'ny lakoroko io volagna nisy zandroko amizay mikaiky za sanandra azo ke ro lokony ato magnajimesa olo jiaby magnodidio amizay fa nandafondafo tany tellement zegny fa mitseky amy raha ataony vazaha lahy ty ndraiky magnagigasy vadiny ty fa mitseky olo jiaby fa mavozo satria vazaha ke vazaha ravozoagna za baka tsy andriky hitako olo mahay maty mantsintay karaha zake ndeha vozoako zay jamais za nambara tamindreo amezanareo ro numéro téléphone naka i problème ndreo mboka iandreo za indesagna olo gardien ko isanandra i tsisy raha eny izy fa gardien ça s'appelle gardien izy mipetraka fo io amy surveiller sanany point barre la ligne tsisy raha eny io tsisy lovanany arandre responsable ranaka ko tsisy raha azonao totra raha haninaka fa responsable fo responsable ranaka gidigidrendreo na dako igny gidigidrendreo lobeko jiaby ary fa mila poagna zay tragno gardien naka i satria tsy anaovandreo demi tour tanda raiky ho zandroko feky nareo mpanaovako rendez-vous zandroko za ho avy agny nareo mikoragna aminany fa tompiny tany io zala misy ninany fa nareo koa zala diso aminany niany nareo nanegninay ho zandroko fa nambarany tamindreo mais mila mahy atria sima be zay magnangy vadiny vazaha sima raiky misokatra igny nazoko boka rogny amin'ny appel za amzo magnano course amy kora za magnano course amy kora adigna connaître za agnatin'ny kora karaha mira foara za nagnadary amindreo nira foara nikahigny teo za nalaky volagna talohany zigny zegny nalefako rô tamy logistique la mairie nandeha tagny nalefako rô tamy la mairie nitsangana rô nandeha nagnano asandreo nitondra maître nitondra raha jiaby oui c'est bon nagnambara rô tamin'ny la mairie rô tamy logistique izy koa nareo mila ny madamo ato ty miteky ny nareo koa mila miteky anareo samby miteky fa nareo samby mipetaka amy lalagna koa miteky madamo ambadika ato nambarandreo anareo koa miteky moa lakoronay lakoro vatika karakory mampiteky zay heo ara zo volagny rô tamy la mairie koa havy fanjakana andeha agnamboatra lalagna ty tsy maintsy mapoka fo lakoronareo rô tsy hiteky fa rô vazaha baka zay boriboriko gasy hely igny zegny tsy mila miteky fa rô vazaha tsy miteky lakondreo fa béton armé indesandreo olo par qualité isy fokontany ndraiky zany tsakaraka nataoko ezo se fokontany ny kaiko nambara se fokontany za tsary tany kabary zay tsy haiko fekiny nangigny za navoroko fo paquet ndeha miakorô igny navoroko tsara paquet nafompoko aby dégage leraka rô igny amizay nazoko tamy telefony appel messenger teo baka zay fankaregny nikahigny olo nivanganay tany igny teo matoela nivanganay tany io teo nikahindreo teo matoela nagnapitra question voanalohany papa o za volany taninao mambala misy tavela aminakahy io za tsisy zanako ezy aranao fa modia edy io za fa tsisy raha ilagnanao eto za anao za mindao mody ireo mila mampijaly anao ahigna dianao za fa tsisy raha tadiavananao eto fa zay efa mavita raha ataonay ty niany io za matoela io mahay ninazy tsara ho izy magnangy ty fa vava izy mana nangy teo rô fivadian'igny raha fa nivoa fo vazaha igny nagnano hoe aby mitana vandiagna beky vazaha be alako za tsy tagny tamin'ny andro alors za vous voulez quoi dis-moi ce que vous voulez votre terrain là la maison de votre gardien c'est trop près de la route anaontany rô maître tany nividinarô henarô ya hene ara maître tany nividiko koa oza tamindrô heko
Sai trangon gardien koza mipetraka agnivony lalagna tsy afanareo mandeha agnatin'ny lakorona ka iaho ino problème nareo ni nareo nandeha nafodinareo vatony karpapupupapa arivo za ni naka tsary nisy lakory tsary nisy nino igny io za nareo baka zatra za jo navy gardien amin'ny lakory tsy sagnanaovanareo plaisir anareo amizay io za tamindreo moramora vavanao drako ty hoye igny fo basy izy nagnambara aminaka moramora vavanao igny namieko izy doekinany à long et en large déjà de 1 za vazaha vadinao io tsy manjary matoa anao si mabe na len vady ni alany bakandafy aty ni résider Madagascar fa tsy fanagnana nany io za tsy mahavelon-tegna ty izy nandeha nisitriky ny lefitry agny lefa impôt nataoko amin'ny teny vazaha io tsy nataoko amin'ny teny gasy baka sofigny vazaha igny maharegny anareo mandeha mamerde gardien nakay arivo za propriété privée io partiran'izao meko ordre mihitsy gardien naka nareo koa nikotragna izy na nandeha lakoroko titehiny meso ambozogno nareo za satria io propriété privée io za tamindreo olo jiaby magnodidigny za fa mavozo azonareo fa mandafotany aza za tsy vilominareo za tamindreo io lakoronaka za mahera ataoko azo ndray ngiriako avolankony nakazo fa nazony volanareo fo za izy nivangenareo pitrahanareo io fa olo aza déranger nareo because malomaloenareo za anareo koa fa tsy agnamia lalagna aza miagna fa olo aza tirenareo agnamia lalagna za haraty lakory koa tsy miteky zo volako amanareo tsy jery amin'ny loha koa tsy anaovako zo lakory vato tsy afody koa za satria un de ces jours tsy maintsy oafo fanjakana iasa lalagna za tsy maintsy miteky raha jiaby io za tsy magnano lakory io za fa gardien fo midoko io haratragno gardien azoko poagna miany niatry tragno kasika fo zo nabarako tamindreo fa tellement nareo tsy mahay miaigno za nareo tsy mahay miara-monigny amin'olo olo jiaby amin'ny quartier volako misalina ety aminareo za anareo volako mbo afo mahamenareo za ndraiky za sa nareo angalako polisy anareo toriko za harcèlement raha agnarandrataonareo io satria anareo zo harcèlement za tamindreo anareo olo jiaby fa feritany zay drako andafotany zay staff mavozo vazaha iaro nikorantsika tamy privé igny reo lefaka aby favozoagna vazaha zegny problème tsika gasy mavozo vazaha za tsy siandraky andeha andefitry aminao miraha anaka za agnanaovao trindry azo legny zegny jamais rango zegny ni rafy amy gardien naka feky reo mihary aby momba io satria napetrako tsara reo misesy tokony pitrahandreo tsy nino avy nikoragna eto zegny fa la place normaly ireo mitôpo ndraiky domaine mandafo izy agnaty ranomasigny agny vola ampidindreo amposondreo olo koa ty upagnarivo mangata affectation nosy be vantagna edy amy topo amy finance magnano kimerameraky député anao milliardaire des enfants anao milliardaire mangata fo affectation nosy be inspecteur andraha jiaby na police na zandaro koa fa inspecteur mangata nosy be fo anao milliardaire zay fa sûr ko olo te agnorigny angadinazy amy tany malemy nosy be mampavanta sous papa réel mieko anareo jiaby zay pasapajakana le nouveau le ancien mangata affectation nosy be fa nareo vantagna pagnarivo za kun tsy meta misy spiriliny za ko tsara tagny za ko nenda fidivangaro tany hoe za ty fo roi tsara hitako roi tsy haiko aby rengo foi mandalo amlalaka spiriliny zay ko madeptado io tsy haiko de tsy faza spiriliny zay tsy haiko za ko masenete za mitady atsag za eto kasamako koa ty ke olo amizay gaga fo andilagna tsazo satria misary io zany publieko alohany zagnano vidéo ty ambatoloaka agny aminao sy amy vatoloaka zay baka nampitotro vatoloaka nitotro vatoloaka izy raha nitotro iro l'hôtel maventy jiaby amizay vato jiaby hitanareo ry misy borny ry misy loaka amizay ro gny boany bizony taindreo ndraiky amandreo déchetndreo jiaby agnaty ranomasigny zay fanambarako anareo folo karazagna aby olo jiaby Madagascar mina sirany lasaline mina tembitiny bory zany mamintagna laoka andranomasigny tsisy varany tsy minagna takoropa baka laoko farany mina tendeky farany masiro laoko jiaby zao fa mihina taifo
donc zegny olo jiaby vokitay miaraka amin'ny loko mazoto alana roba ka ataoko minatay fa tsy maintsy mibomaka fo satria l'hôtel maventy jiaby io déchet-ndreo jiaby agnaty ranomasy agnatin'ny ranomasy agny déchet jiaby donc fa morery eo fo zegny mihina temba hiny mihina temba zaha na ro tompo tanàna koa mangery ankonko fampihina tay tsika jiaby mety hely izy olo mpagnagy matetiky hena tany misy croisement spirilide zay atany alusiafa hely izy zay ke tsisy olo hafa maizagna tsigny eto koa tsiro amy topo ndraiky domaine iro mandafo sisiny ranomasigny jiaby io iro ny magnapetaka titre borny amy tany io haindreo tsara lalagna hamazava tsara fa 25 metre miala ranomasigny io tsy azo alafo lalagna velogno normal tsy zatsiro olo tany vidinao mesure vidinao boka fa protégenao c'est tout à fait logique nagnefa ro nahazo sisy tany jiaby tsy maintsy ampiarindreo lalagna za tompiny za fo mitaly za alohana ka ty tsy hospitaly koa tsy za tompiny taly izy okay za ty hospitaly za fo taly jiaby ataoko amy lohako za fo za ko ndraiky mamahehe raha hely zegny ne somaria magnano adalagna fa mahe raha za magnanio ke tsisy olo tompiny fô teto koa tsy ro amy topo ndraiky domaine mbalampodiko ndraiky ro amy topo ndraiky domaine no mandafo tanindrazagna ao Madagasikara ro amy topo ndraiky domaine ndro mampijaly vahoaka ao Madagasikara tany fa tsy tokony alafondreo fo zegny o za taminareo ko nareo ndivanga tany mandihana amin'ny zaratany aloha amy zaratany ao magnambanao tany ty fa taniny folo anao ndray mitopo tany ndray fa hitandreo misy tompony anao ronjindreo fo satria reo tazo vola zay navy nisy taniny babanay ta Saimady ny Nosibe zay nisy taninay tany mboli ela tamizay mety amy Adventiste mbala Adventiste ambany agnilan'ny Lastara tary tany ty nividiny babanay natao taratasy amy topo ndraiky domaine 3 ans nipitrahanay teo navy mbaraka le gnen'olo tompo tanosibe to mahay zovy mbaraka zegny ary fa tany io taninazy telo taogno nipitrahanay teo nanjary tany io tany mbaraka babanay olo tsy mefa miady tsy mefa mimalo nialany babanay fo tany io izy nivanga tany hafa tambodivan'io tany tamin'iry madio tragno zegny navianay namorogno tanananay ambovobeny ambodivan'io ampotaka ty tany nazahoanay tany tamin'iry madio tragno iro mitopo andra hitandreo zy misy tompony anao koa zahoandreo vola io aronjindreo fo aronjindreo vomanosy tany kely boka fa tsy mianina lafosany oh île touristique préserve marine ery nafiky falafo tompiny zoa ma tompiny zigny mbesa zany diniky agnaragna anany adako arety Tom Cruise tompiny zo misy nosy telo anosy biony vangeny Tom Cruise 2 fois izy nandeha tanosy be koa tadidinareo ni finaliser vangany zo deny Tom Cruise tany Tom Cruise tompindreo nosy aby io misy nosy telo ozy aminareo fa adiaso itsakarako ary sivinakany fa agnaragnandreo nosy jiaby nividiny Tom Cruise io raha eko jusque passeport naninjozy tambalanagnako descente nazy tany zara mafy Tom Cruise tompiny zo andrazy magnabogna atsika mandeha amignaria atsika mbo mahazony raha tsy eko avako tsy eko etany misy raha zay zazako tsarta fa elako za sandeta Madagasikara fa mara tsy eko zako akony regna nosy be rifa very za fa tsy topo tanàna za fa vahiny ke tsy nino koragnana viany zegny fa le hoe la plage fa tsy azo be oui satria alafondreo amy topo ndraiky domaine irony mandafo izy amy vazaha ndraiky amin'olo misy vola mangala sécurité amizay ro magnano barrage ro zahava prisy isky la plage jiaby taloha amy fasiny ino agnarany l'hôtel be Ambatolo Dar Salama ty Royal Beach ma zegny ya
am la plage ny Royal Beach teo ko tsaletsika hono teo ro piriska aby teo poste ndo piriska aby le mliska am la plage zegny yo kakazondro yo ro magnenjagna zaitra ro zo ia iro piriska aby zo ia satria ko fantsangana Royal Beach la plage jiaby devant Royal Beach Royal Beach nefa mbala misy lalabe yo voavy la plage Royal Beach ambady ka lalabe eto yo voavy fasy yo voavy ranomasiny fa en face no Royal Beach jiaby direct fa Royal Beach atrefa nivangeny tam topo nivangeny jusqu'à 78 mètres mitsofotro andranomasiny agny nivangeny satria directeur Royal Beach igny vonalohany zany kanany igny camarade karaty lelahy mbala directeur zo vobiagna mbala Royal Beach vobiagna raha volanko zay tam fotoagnany Tete Zamita amizay mbaka ni biafany Royal Beach le tsy mazono tam Tete Zamita ni biafany zo donc zegny nabogno aby vahoaka madiniky jiaby mitady vola miriska igny nabogno atria lasany vazaha le tokotany atsika tsy même zay vazaha tsy manjary tsy ro vazaha io tsy manjary fa atsika tompitanana tsisy jery atsika amizay mampiteraka ro jery tsy manjary mapa tsy manjary jery ro nagnino andafy aty misy lalagna naboka ko anaro za ta Côte d'Azur anaro mahita tragno mipetraka am la plaza sisy ranomasina ry iro vanga tragno ro rifo mbadiky lalabe ro rifo ro tsy mivanga ranomasiny tout le monde la plage in tout le monde respecter ro tsara lalagna zegny aty koatsy anao ty gadra aty tsisy la plage misy tompony tsisy fasigny azo ataonao lakoro andafy aty anao miritika am tragnonao rifo 25 mètres mela ranomasiny tsy azo alafo lalagna zegny fa tellement zegny on est corrompu jusqu'à la moelle les Madagascariens corrompu jusqu'à la moelle io lalagna io tsy hitandreo lalagna io tsy regnindreo tsy azondreo honogno feky olo igny amizay vazaha tsy fagnahy ro vazaha ko fa avy tegna colonisation ro tsy ty coloniser anaro loin de là ro juste protéger rano vidindro fa ro tsy ty coloniser gasy zegny zay fandozany toetrandra fa ro protéger rano laniany volandro c'est normal même za raha za ko lafa aminagaky aty ninao abaka tsambelako andeha viriviren'olo fo ataoko lakoro ataondro amizay barrage o zegny vola misy amindro ke raharahandro anao gnino ndre mangala sary fa magnaraka la place nendilagny fa tsy azo atao mangala sary am la place satria mahazo sisiny lakorondro vazaha tsy mboandro hatrenindro ça c'est ça ce qu'on appelle propriété privée anao tsy razonao atao io ni vidindro taranaka mampara amizay mihenahena taranaka mampara amizay mihenahena mijaly mihegny fôtiny nino piasany topo ndraiky domaine tsy mandiniky ny amare ro mandiniky ameny posondro niany ro boko koa maty c'est bon pour les morales fa c'est bon pour les morales mbona nadako tia kokor ma yema voandalagna ny somaro ino mandesinao ne iwawasa ila banani anao tagny voandalagna satria raha roe zay fo boka nisongadigny to iwawanda kila banani ayeny ndesinao amine tsisy raha hitanay eky to t'arrête s'il te plaît ke zegny fokoragna te compitaigna amtsika lagny tengala hono za misy sary ny publier koa fa hitanaro tsara fa amihorombato agnaty rano agny misy borny fa agnaty rano agny misy borny sary fa nazo fa de jour zo hatena mbarako ro am fomba kory iro tany jiaby ro kun fa titre borny mvazaha alevanaro sary borny roza borny fo leva sary elfasatio za fa mety maro gas tsy matsapa hoe fa ro mitopondro ro tompiny défaut eto ro mitopo domaine de constitution ma adrako na iberako za tono mtukitukelga karaze azovna ndesina aminakaza vatumange fa regninao ra vato zegny mitoko mangala tany ko nazo ny vato mbala anao za fa eno baka diamant bleu ravinanto rafuzanga no ko ni mirule anor fue hay di biling tsy taranga
Safira agatiny montranay jiaby fa ny aminay kontoragna malaky maty evident na anao fiteorakotrana moi nosy be mambala nosy be fa nitoko fa oh ilagna nampitoko nosy be fa tsy niany nampitoko nosy be zona ro vutetry no oh le roa ro mazenga may o le roa nosy be fa nitoko fa tsy niany fa raha fa magnaraka feky atsika zo amizay ivizaigna izy ty agnaty misagna va fa noko nosy be fa nitoko fa nalaka tany fa nagnano gluk fa magnaboaka dernière souffle nany nosy be zo io araiky bolibolo manonga hely araiky après 5 minutes hely karaha igny satria fa mihady fahignana fa mitsipatsipaka tatsika mitazagna nosy be anjary Maurice tsofo nosy be anjary fatsisy fo satria hiteky zo nosy be io hiteky hiefo eky baka zo anjary karaha nosy mitsio baka mieva anjary karaha nosy mitsio nosy be anao tsy eky io dombozay ko anao amizay anao raha ataonao tsy tiako tiana ro volagniny tragnombola ke ihevaheva nosy be io mety hiteky handeha izy hiteky izy satria tsy hodigniny raha mahazo izy boko amizay lany fagnahy sababo mihao antambondraha mihao normaly deja irô mpandafondafo tany aby avyo io ro tsy raha tompo tanàna ao tsy tanànany babandrô tsy tanànany rendrô ro avyo piasa panjakana tsotra affecté nidrikô atondrô le raha tiandrô to ro boko mody ro miala adrako 300 mètres carrés 650 millions amezaza 650 millions non mieko 2 hectares am tanaka amieko anao amieko 2 hectares anao 650 millions no mba hitako misy lanjany fa tsy 300 mètres carrés mba nitindroko edy zay za gnano arinaky nakago za mba gnano arinaky adrako ty le tegna mandafo menimeny hiasa tragno vi tadidinarô misy koa ro mandafo tany aminao koa ro tsy miasa loa asaloa ro zero boribory ko baka mba concession azy misy raha maro ry jirofo ry zegny hoe mba misy vokatra agnatiny ao na mba misy tragno vato building agnatiny ao prix zegny za mety tafidiky moramora boka problème naka tany ko fagnabony 50 millions magnagny za tsy raha fa mahavanga izy sérieux za tsy mahavanga tany agnabosy ndray ro tany nakaby jiaby mandeha hectare ro tsisy mivaka agnabosy 50 millions désolé za tsy mahavanga tany ko fagnabosy 50 millions tsisy raha agnatiny ao fa tany fo tsy voavanga ko tsy voavanga ko tsy haiko sa za maskiny loatra si tête ro mandatsaka 650 millions ty 300 mètres carrés io donc avaravaragna jesosy misy tokotany ty sérieux avaravaragna tragno jesosy boko vola maniry mitsangana io grave zegny ozy aminarô mamorimory tany fo koa lera zakajo lafolafo ko agny amizay boko mavanga villa andafy aty villa tsara. C'est comme ça si on fait la commerce. Mangan système de commerce ngaran zegny. Jerumbo atao lavitry. Mandafo menimeny asa tragno vio zako de. Menimeny igny alafo. Digo hely ao nanjary lafo tany be karaha zegny. Nda digo hely ary fa dobo azony pontsy manjary namboandrô dobo digo hely ary. Famirigna mivanga ambaniny porte rouge ndraiky ankanvera fo ary dobo mihefogno raha jiaby ary na navinao raha tany koa digo hely edy ziska lalagna mandeha amin'ny tany masigny jiaby na lafolafo nivole gros malafa velogno izy teo mora
Moi, nora tantari Nora, fazabo ka fa sahiringa tambody vanio nakata, vitan futany na sety zany vangatany atsiniky. Tagnaty godra nakata. Marahite. No, mandafo menimeni. Ti mahita tragno vato maro tsara anao koa baka drako. Ry mama madio misanjy, katikati mijojo agnatin'ny lakoro. C'est tout à fait logique prix zegny aminao. Hatria katikati drako. Delo de tapto kikyo. Nama dalanga versike. Hadako. Madio drako lu jiaby ke. Ireo nahita zegny direct 650 millions fa sakiny tsara ty akin-dragnahary ty liony. Tsy mipody boko tsisy trosa. Ma agnabo ndraiky misy tany tsara satria misy mama heloko zegny naviniasa tragno tona nambady lela miasa amin'ny bateau voile igny ko tadidinao agnabo azo mafikireo raha meme tsy haiko karakara zay la job igny mama heloko managna tany ao be tadigony mba tsy tanàna feky tamizegny tragnondreo fo tagnaty ala tagnabo to tsara mahogo fa tsabontsabondreo tany ro hita amizegny tary mahogo tsara be le tany ro baka teo nalafo amizay izy nalafo izy igny baka teo tsara koa agnabo ndraiky tsara agnabony digo elo ao anao tsara hitako tsara tsara ro tsy azoko drako tsy endriky fanody zay ndraiky 650 millions fa mileran'izay fanody ndraiky mbo koragnesoko fa zay ndraiky 650 millions drako mbala tsy fanody isaketo tsy endriky fanody zay zay tegna mandafo menimeny asa tragno vy ho lafony fo ndraiky izy zegny amin'olo mahasaky izy raha misy olo misy vola drako ho lafondreo fo izy zegny matoa nataondreo prix zegny edy raha tokisandreo titre borne amizay mazosa raha tsisy titre tsisy borne fa 650 millions ty fa manjofonjofo ndray za vidy tany titre borne za tsy masaky zegny fo tsy sako fo 650 millions zegny ke nihitako eto ozy aminareo défaut avian'ny la place tsy azotsika tany tsara jiaby tsy azotsika tsy baka amindreo fa amindreo mitôpo ndraiky domaine atria irondro magnapetaka titre ndraiky borne tanin'olo jiaby iro amizay izy mandafo tany jiaby tsy azo alafo satria zegny i partie géométrique tsy haiko magnino ranomasina igny normalement respectegny fa zigny amin'olo tiandreo zegny zigny tsy respectendreo fa ko amin'olo tsy tiandreo rigrigendreo gidigidrendreo fa page géométrique misy tany zegny lalagna mandeha amin'ny bleu fils lodge ko azonareo onogny bleu fils lodge to navinisy tragno ny ancien ministre zegny to la cour tsara mipetaka amin'ny onko ambany anao midriky mitekiteky donc eo 500 mètres tany io ndraiky tragno tsy eky vidiko za nagnatony reo tamy topo ndraiky domaine nambarandreo sy ty tafidriky amin'ny page géométrique donc zone protégée tsy nividiko amizay raha io nambelako satria tsy tiako sora halako tarehy makoa be ty tsao hanjary nefa mipetaka amy ranomasiny mety ataonao porport anao karaha miami igny karaha ataony bleu fish igny koa hitanareo bleu fish igny lalagna mandeha bleu fish raha zegny sahirigna tompiny tamizay nandafo tany tsy sako nalegny satria nambarandreo fa agnatin'ny zone protégée nefa ndraiky reo koa amin'olo tiandreo miandreo titre miandreo borne anao midriky anaty alanonko jiaby agny reo mitôpo tompiny kabaro zay tsy sako fonay titre borne tsy sako za tsy masaky sérieux tsy sako lafo loatra zegny fa zahoagna tany firy zegny non sady zay baka anao zay raha vidinao kony anao misy risky fo déjà anao zao ivanga-tany tsy maintsy ampisy gardien anao fa perte edy igny fa dépense raiky manokana tsy maintsy fenao karaha many gardien dépense hiasa tragno anao avy agny anao miraha anao mitokotoko lava anao sanandra tsao tafihin'olo tsao idiran'olo surtout baka anao somary je viens zay anao bakabaka andafindafy andafore igny miasa loha koa anao tsao tafihin'olo tsao ndraikindraiky koa gardien anao avy koa magnano tsikombakomba koa amindreo dahalo igny koa manafiky anao koa
satria tsy havanao baka amin'ny babanao tsy havanao baka amin'ny reninao na dia izy havanao koa izy mbala ndraikindraiky magnondrana anao koa dirandreo cafouillage raha misy aby zegny asaloa fo ino raha tegna hilagna Madagasikara question mbo apetrahanareo edy ino zegny raha tegna hilako Madagasikara ty parce que mon tavone est là-bas un point c'est tout raha fahita tsy manjary io Thierry Bertos mbala andanegna fotoagna nintena baka tsy mba ratsy io koa nintena tsy raha malatsavaka nintena fa nintena ndraikindraiky zegny mipetraka antena mangala place ndraiky labolabera antena na ndraiky kafe antena antena mandiniky hoe ino zegny avenir à Madagascar ino avenir tanky anao koa fa tsy hagnano mpamboly donc anao ndraiky hagnano mpamboly satria raha jiaby baka akagny ahondragna mandeha andafy aty anao ndraiky bénéfique anao no maso bénéfice koa anao hagnano mpamboly anao magnano raha jiaby ry cacao ry landihazo ry jirofo ry jiaby ataonao igny anao mpagnarivo ko après 10-15 ans anao mihinagna maminy anao tranquille fa anao sy be tany volcanique be maro ndraiky raha manjary raha maro koa raha mety tsy velogno satria plaque ny tanitsika izy zegny hafahafa be vu que c'est intervolcanique hay anao misy tragno Madagascar dépasse io zaminareo zombanareo vandiko olo jiaby anareo tsisy tiasa tragno geste nareo andafy mare ndray tragno tsisy aminareo ha tragno tsisy aminay maivankivagna jalinay andafy aty anao ndray tsy andiky misy tragno mbala tokotany fô za anao fa tsy maintsy iza gardien baka taninao tsy diran'olo tsy raven'olo mandeha edy karaha man gardien fa dépense zegny fa dépense amboarinao amizay tragno renao vola midika amin'ny tragno tsy raha misy retour fa ifa vola maty agnaty agny hampamondrenao olo tragnonao tsy hainao olo karakory avao roborobatindreo raha anao réparation koa anao vorirehindreo tragnonao réparation anao ha 10 point anao koa mahazo mafia anao avy igny tragnonao fa amin'ny agnarandreo titré borné amin'ny agnarandreo tantara misy aby baka raha jiaby zegny anao igny mianjo foredy folo mamondro fa anao avy agny taratasy bokandrovinao lakoronao igny fanindreo tokotaninao igny fanindreo anao mandria fo andafy ety mandria fo anao igny risque mivanga raha Madagascar mamorogna Madagascar ça s'appelle des risques mi risque anao zegny ndraikindraiky ry avanao fo koa anao igny miredy fo ty raha anao ifa lafo anao fa lafo raha anao jiaby igny anao amizay zonto baka ty mivoavoa karaha ty andesin-drano igny ndraiky zay sy tinao amizay vienao igny mizeky ary igny izy koa ny fa lafo dagnidagnaka io anao uzay antiromba karaha tinginingamboto dagnidagnaka be io anao tsisy raha vitanao dagnaka be anao hitory havagna havanao anao tsy hitory fonao marary anao hitory fa miambigna anao ry police zandary tribunal jiaby hisise anao hihinagna lionao satria anao mitory afaka vola anao torigny afaka vola tsy amboarinao pakenao anao mody andafy anao loso anao andeha amono zaho pyramide zay baka modèle izy io agny koa mahery miasa tragno koa zegny fo zay olo regny anao koa mahery ino loatra mahavantage zo baka ataoko ny dinigny hoe ino avantage ny tragno za mivolagna zay za managna attention za misy za ndray volagna zay fa anao agnatin'le cas zegny anao mahita raha misy anao mahita raha misy satria asa loha fo aminao mpamondrenao olo zegny ndraikindraiky anao mahazo olo tsy mpagnefa tragno ataondreo 2 mois 3 mois tsy andriky robo koa alignandra ro minanjapake ro loso alignandra ro mitatriky pakendreo ro loso anao fa maranay fa tsisy raha hitanao tragno madio fa vola maty edy igny miala zegny koa anao mitaky volanao tsy mety vita andesindreo moasy vola ataondreo aminao igny vororendreo anao igny mahazo babingondraha antsandraha anao amfatifatiny volan'ny tragno raha misy baka raha mariko anareo zegny i volan'ny tragnonao andeha milovanao tegny koa vo amorehandreo anao satria reo tsy nahefa gnefa tragnonao Madagascar tompiny zegny moramora za zao fa miferinegny ry topo tsao andeha angala tokotaninaka rô fa nagnano tsy diasa io za zao fa miferinegny tsora masindreo vilanaka za avy fa misaotragna ranovazaha be hoe na amin'ny agnararaha mananonanona be za direct mitsipatsipaka eky ko anaty tampoko jirany nareo raha nafaty izy loso moramora fa manjary maro visiteur mandeha villa Belgique azy endrika fosa non mais franchement
anao mieritreritry hoe zany dia sara Madagasikara kiadanako nefa zigny hanosiko asalohanao hanosiko dépensenao zegny fo fa tsy abiko la tokisagna ataonao ray aman-dreny ndraikindraiky ray aman-dreny magnondragna wala ray aman-drenyn'olo magnondragna ataonao la famille vango e la famille koa anao gauche à droite aller retour ataonao koa iry vadivadiagna zegny na ry jombijombilo na ry mbotimbotimbilo criminel mihantogna vozonao amizegny raha jiaby igny mavesitra aminao ately tsy voajotso ka aye mijaly tsika andafy ty koa ndraikindraiky sérieusement atsika mijaly tsy azonareo no ko anao magnano publication signaleko direct tsy miboaka sary publienao ataoko signalement tsy miboaka publication ouais maty za voilà antena ndraiky koa mahazo la famille tsara hoan'lay mahazo la famille tsara non vraiment c'est de la joie anao mivivre en paix famille sy le sasany tratrany zegny ndrenao karaha ty tomagny miaraka amindreo anao ty tomagny miaraka amindreo ray aman-dreny andifasagna vola andifasagna ino jalinany ataony ry kamaradinany ry zegny hoe nany anao radignany anao igny zanany na terany ry la famille na ry kamaradiny arakaraka sitilin' le ray aman-dreny ke zegny tafatafatsika niany am koragna momba la plage tsy azo fa za ty boka mipetraka Madagasikara ke irasadia fa jiro aminay maty lava telefone naka zo fa 5% telefone naka tsary feno za petraka eto e za lafagae za tsary is telefone feno ke bon courage abetsika jiaby le managna tokotany Madagasikara umeko anareo ny mahereza nareo managna tokotany Madagasikara que zay fa bye bye bisous za ty sary telefone to yey